Hibabaroan naton yana an iba-iba nga klase hin tamsi. Ha Cebuano, magkalain-laing matang sa langgam. Sa Tagalog naman, iba't ibang uri ng ibon. And in English, different kinds of birds. Ha Waray-Waray, gintatawag ini nga tamsi nga maya. Kining langgam gitawag ni sa Cebuano og guryon. Itong ibon ay tinatawag ding maya sa Tagalog. In English, this bird is called sparrow. Ostrich an tawag hini nga tamsi ha Waray-Waray. Sa Cebuano, gitawag kining langgam og ostrich. Sa Tagalog naman, itong ibon ay tinatawag na avestruz. In English, this bird is called ostrich. Pabo real an tawag hini nga tamsi ha Waray-Waray. Maupod ni an iyang pangan sa Cebuano. At ganun din sa Tagalog. This bird in English is known as peacock. Pikoy an tawag hini nga tamsi ha Waray-Waray. Gitawag ining langgam sa Cebuano og periko. Tinatawag ito sa Tagalog na loro. We call this in English as parrot. Gintatawag ini nga tamsi ha Waray-Waray nga sarapati. Salampati ni siya sa Cebuano. Sa Tagalog naman ay kalapati. This is pigeon in English. Gintatawag ini nga tamsi ha Waray-Waray nga sigwinya. Kining langgam gitawag ni og madre-madre sa Cebuano. Siguana naman ang tawag sa ibon na ito sa Tagalog. This is known as stork in English. Talabong an tawag hini nga tamsi ha Waray-Waray. Gitawag pod ni siya og talabong sa Cebuano. Tagak an tawag sa ibon na ito sa Tagalog. This is heron in English. Tukmo an tawag hini nga tamsi ha Waray-Waray. Maupod ni an iyang pangan sa Cebuano. Bato-bato naman ang tawag sa ibon na ito sa Tagalog. This is turtle dove in English. Swan an tawag hini nga tamsi ha Waray-Waray. Gitawag pod ni siya og swan sa Cebuano. Tinatawag itong sisne sa Tagalog. In English, this bird is called swan. Uwak an tawag hini nga tamsi ha Waray-Waray. Maupod ni an iyang pangan sa Cebuano. At ganoon din sa Tagalog. This bird is called raven in English. Damo nga salamat han iyo pakig-upod ha akon. Bye-bye!